Televidente, felis anochi i bon bini den nos programa Bon Nochi Kòrsou. Nos ta un biaha mas pa kompartí ku bosnan un programa sumamente interesante awe. Nos ta bai tin den e promé parti nos amigunan di Easy Riders. Easy Riders ta atrobe organisá e siman ku ta agrupá un gran kantidat di bikers di henter nos region, di nos islanan ruman, en konekshon ku Dia di Bandera. Den e di dos segmento nos ta bai tin e grupo ku ta rekaudando donativo, ku ta rekaudando donashon pa manda pa Venezuela en konekshon ku e terremoto fuerte, grandi i lamentabel ku a sakudí i ku ke duai te dia djawe ta tin movishon na Venezuela, ta tin movimentonan atrobe. Awe mainta nos a komprondé ku den e parti mas pa nort di Venezuela ta tin un movimento telúriko atrobe, un temblor atrobe. Ban spera ku tera lo kalma i ku a lo ménos e yudansa ku no solamente Kòrsou pero Aruba i tur e paisnan ku a mustra su solidaridat ku Venezuela, e ayudo ei por ta un tiki di alivio pa e kantidat di famianan ku ta riba kaya. Despues nos lo sigui kombersá riba esei. Pero entretanto laga nos yama bon bini den nos estudio e dos representantenan di Easy Riders. Nos tin huntu ku nos Jairo Silveri ku ta bos ta e presidente i tambe Gilberto de la Paz ku ta visepresidente. Nos den diferente oportunidat a kombersá ku nan en relashon ku e aktividatnan ku nan ta realisá komo organisashon. Dia di Bandera ta na kaminda i e ride ku nan ta Celebra tur aña tambe lo bai tei. Shonnan felis anochi, danki pa tei hunto ku nos, bon bini den nos estudio. Placer. Felis anochi, danki pa tei nos hunto ku bo. Un placer, un placer. Ken ta papia prome? Presidente. Ya. Bueno, vamos a darle una entrevista en español, ¿no? Presidente aunque tenga cochocho. Don Jairo, Easy Riders, nos tin un cantidad di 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 Clubnan, di organisacionnan, di grupo cu ta core motorcycles, pero den nos comunidad hopi bia tur hende ta yama nan tur Easy Riders. Esey ta debi na e senioridad, bosnan tabata esun prome segun mi a comprende? Corecto, si. Mane bo ta bisa, brodercito, feliz anochi tambe na bo y tur e televidentenan. Si, mi ta kere esey ta debi na cu e aña aki nos ta celebrando 30 aña di existencia, anto di e 27 ride cu nos ta celebra Nos Dia di Bandera huntu ku tur motociclistanan tantu lokal komo interinsular manera tabata yama antes, internashonal tambe. Korekto. Pues mi ta kere e ta debí na esei. Ya. Dus komo e promé 30 club. aña e club tin. Korekto. I e di 27 aña organisando e e Eksakto, ride. e ridenan relashoná ku Dia di Bandera. Ya, ya, Si. ya. E e historia reciente, pa nos no pone bo den compromiso di bai tira e memoria, rewind e tape, manera antes nos sa ta bisa, hopi, hopi leu, no? Hopi leu. Pero tin, mi ta supone den e memoria di e club, e memoria general di e organisacion, nombernan cu kisa ta bon pa recorda, algun di nan kisa den retiro, algun di nan cu a bai laga nos caba, Di nan ku ta aktivo ainda. Bo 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 por duna nos djis un relato kortiko kon e klup a kuminsá? Kon bin a disidí di agrupá? Bo sa, si. Paso 30 aña pasá e e hòbi òf e deporte kon ku nos ke yam'é e ta tan dje popular ei manera awendia. No, aunke bo sa 30 aña pasá mi mes tabata bastante hóben ainda. Bo ta haña ku tabatin algun grupo di amigunan ku a ku tabatin nan Harley Davidson, nan cruiser bike, i nan a kuminsá kore huntu. Anto di einan a sali manera un nesesidat pa hey ban formalisá esaki. Anto dado momento e club tabatin, dus pa no popular ku e tabata parse di ta, e club aparentemente tabatin un kantidat di Ban bisa kasi yegando 200 miembro. Esei tabata komo e úniko klup di motociclistanan tipo cruiser. Sí, ta guta bastante, guta bastante. I den esei, da klaro, di mes e organisashon a pasa den diferente direktivanan, diferente presidente, diferente maneho, pasando nan ups and downs, pero nos a sa di pasa E retonan ei te ku awe nos ta selebrá 30 aña i 27 di engrandesé, yuda engrandesé nos Dia di Bandera na Kòrsou. Ya, ya, ya. Gilberto, Abo tambe a disidí di join e mundo di motociclismo kuantu tempu pasá? Bon, ami ta relativamente hoben den tantu e deporte ku drentando Easy Riders. Ami a kuminsá kore na 2020, anto mi a drenta Easy Riders si mi no ta ekiboká, si no tabata na finalnan di 2021, kuminsamentu di 2022. Ok, ok, ok. Kiko kiko ta e motivashon prinsipal komo rider i komo miembro di Easy Riders? Pues a, e tabata un kos ku semper mi a bisa, ami nunka lo no kore motorcycle. Ah, Tabata sí? e promé kos ku mi a bisa, mi a bisa ku semper. Anto ta tin den aña 2020, mi no sa kiko a drenta den mi, mi ta kere dor di temporada di covid, será hopi den kas, ma bai purba, anto e libertat ku bo tabata sinti ora bo ta riba motorcycle, abo bo so, ke bientu ta dal den bo kara, tabata un kos inkreibel. Anto mi tabata konosé un prima ta kore den Easy Riders. Ku a trese mi huntu ku Jairo na aki, nos a bai kore dos tres bia banda bou, esei a trese foral ke hermanidat ku tur hende tin ora nan ta kore, esei a pone ku mi a disidi di join Easy Riders e temporada eri. Ya. Ku placer te ainda. Ku placer te ainda. Great, great. Jairo, tin un relashon entre e biker i su moto? Manera por ehèmpel ora un hende tin un kabai, manera ora ku un hende tin un kachó ku ku e hendenan ta ta krea un vínkulo te hasta ku mi a yega di lesa, mi a sinti plaser p'esei paso ora ku mi a les'é mi a yega mi a hasié kaba. Ke men ku mi a yega di lesa, bo sa mi ta lesa hopi di loke tin di haber ku e mundo di motosiklismo, mi a yega di lesa ku ta bon pa pa bo duna bo bike un nòmber. Anto esei ta krea un vínkulo mas serkano. Anto mi a hari e kos ei paso foi dia ku mi a kumpra mi bike, mi a duna e nòmber. Mi bike yama Oh, sí? Rebecca. Sí, Oh, yama sí? Rebecca, sí. Anto, sí, anto, eh, eh, pero eh, laga nos pone nòmber un banda, pero e relashon di un biker ku su, ku su mákina. Osea, e ta un algu manera bo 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 kue e e e ehèmpelnan di ku kachó, etcetera, asina. Bo ta krea un sorto di, ami sigur ta krea un sorto di konekshon kuné. Manera den mi kaso ami tin un fat boy. Ok. Ey, kualke ora mi mira un fat boy mi ta, bo sa, bo ta mira e placer ta kore pasa bo asina ta bisa no, djis aki mi tambe ta subi mi placer, anto pa ami bai i eksperenshá e lokual Alberto tambe ta bisa hoy ku ta e libertat, e bientu den bo kara, e open road manera nan ta bisa na ingles, e hermandat, bo sa, e kos ei ta un sensashon masha dushi mes. Anto si mi sa mi mi amigunan mi no tin ku puntra nan masha pa ami duna di mi nòmber, Paso mi ta imaginá mi kaba den ki direkshon nan ta bai ku bai nòmber di mi bai. Sí, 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 sí. Dikon paso ami ta bis'é masha masha franko no. Ami ta ègt un di esunnan ku ta mas den laba bike. Anto esei sí ta algu un un punto masha masha importante mes den e e mundu di bisik di motosiklismo paso bo bike ta bo ta bo kiko ta proud ta trobe na na hulandes? Orguyo, Bo orguyo, orguyo. sí, sí. Anto eri bo ta mantené mas limpi posibel, mas up to date posibel, bo sa, bo ta zòrg pa e ta up and top Ja, pa ja. bo ta trat'é bon, e ta trata bo bon. Ja, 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 Sí, ja, ja, pues ja. e plaser ei ta inmenso. Ja. Beto, si mi ta permití mi yama bo Beto, Claro ku pasobra sí. mi a mira riba bo Sí, claro ku sí. Facebook. Beto ta nòmber di kariño. Beto. Korekto, sí. Beto, aparte di e relashon ku ku e motor, e relashon di hende ku hende, no solamente den boso club, pero ku tur e otro clubnan i tur, mi ta kere ku gran mayoria di di e clubnan eksistente ta yunan di Easy Riders. Kisas den e sentido ku ya sea hende ku a kita for di Easy Riders por ekis motibu òf hende ku ku a inspirá su mes den Easy Riders pa krea otro un organisashon i esei komo konsekuensia kisa tambe a pone ku a bin un otro ku kisas ta ñetunan di Easy Riders tambe. Pero e hermandat ta keda. Kon kon bo mes a eksperimentá abo ku tin tiki tempu E fellowship ku tin den e mundo di bikers. Bon, bo sa, e promé kos ku ami a a mak mei, mi ta kòrda mi tabata, mi motorcycle a kaba yega for di for di Merka, mi promé ku mi a kumpra, anto mi tabata koriendo ta bai bai keur mi motorcycle. Anto yegando mi ta tin un otro Harley ta biniendo, anto mi a mira e guy a saka su dos dedonan mustra un peace sign abou. Esei tabata mi promé enkuentro bo por bisa ku e hermanidat. Ami a kumind'é ku man na laira so mi no a komprondé kiko e gesto ta. Anto ora mi a buska online, e ta un gesto internashonal ku mi a komprondé ku ta bou di tur cruiser motorcycles, ku ora bo pasa otro bo ta pone un peace sign abou ku ta nifiká ku ora tene tur dos bo wielnan abou. Esei ta e promé enkuentro ku ami ta tin ku e hermanidat sin tabata konosé niun hende den e mundu òf ègt ta den e mundu pa konosé kiko e kosnan ta. Anto djeinan bo ta keda mira si ku ta tin biaha ku mi a yega subi un drèmpel, anto mi a dal mi standaard ta kai. Un hende ku ta kore motorcycle a para asina mi puntra mi, ey, tur kos ta ok, mi tin ku yuda bo. Ke mi hermanidad ta un kos hopi great den den e mundu, vooral di e cruiser motorcycles nan e ta algu hopi grandi. Ya, ya. Interesante ta ku ora ku bosan ta topa otro, ku por ehèmpel awor aki tin un motibu fuerte pasobra tin bishitantenan di Boneiru, di Aruba, kuantu hende a bini, Jairo? Wèl, di Aruba so a bin shen binti motorcycle. Osea, bo tin e 120 motorcyclenan, dus 120 hende ta bin pa kore ku nan kaba, anto Pero hopi di nan ta bin ku kompania. Korekto, dus sigur un tres kuart di nan ta bini ku ku nan bijrijder. Pues, mi sa anto di Aruba a bini seis container total. Imagina bo, Boneiru, seis seis container, container. kan kan di Kan motorcycle. kan di motorcycle, kan kan di ambiente. Boneiru a bini e biaha aki ku kuater container. Hopi pa Tambe, Boneiru sí, tambe, sí. korekto, korekto. Dus ta hopi bike. Dus nos ta manera sigur un, kio, shen ochenta, doshen bike den Sí, ku a bin, 180. shen ochenta bike ku a bin di afó, èkstra, aparte di tur esnan ku tin akinan Sí, kaba. sí, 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 sí. I aparte di esei nos tin hendenan di, nos amigunan di Surnam. Surnam. Nan Ku ta tambe, loyal, nan ta bin tur sí, aña. nan ta bin tur aña. Biaha kinan a bin ku 23 persona. Imagina bo. Tin te hasta motociclistanan di Frans Guyana cu tambe a bini akinan. Nos tin hendenan cu a inscribi di di Merca, di Hulanda. Pues nos tin nos tin hopi bishitante y nos tin hopi tambe motociclistanan local cu ta participa. Independientemente di e parti interno di e mundo di motociclismo, e ta un aporte grandi pa turismo tambe, pasobra cuanto un siman largo no ta keda toch? Sigur, e prome uno nos a verwelkome ya dia 24 di juni, anto asina nan ta keda drenta, drenta, drenta ainda awe cu mañan, dependiendo cada ken su situacion. Sí. Anto, pero nan ta, nan ta bai tei pa e main event ku ta esun di dos di juli, pero ta henter e siman nos tin aktividat. Men nos a kuminsá e siman manera bo sa ku e parti di unloading kaminda ta baha tur e motociclistanan. Ya, ya einan e ta fiesta riba su mes. Ya, e fiesta ta kuminsá. Manera e motorcycle baha. Esei ta nifiká fiesta. Anto e siguiente dia nos a tin e parti di registrashon, ta inschrijving, nos tabatin e fiesta di 30 aña de Sabre. Ayer nos tabatin un aktividat kaminda nos a organisá un scavenger hunt, kaminda e motociclistanan mes ta bai i ehekutá diferente opdracht. Nos tabata pasa diferente puntonan hopi interesante turístiko di nos di nos pais. Awe nos ta bai tin un bar crawl manera nos a yam'é, mañana nos ta bai organisá un twilight adventure ride pa nos hendenan. Nos ta bai tin dia promé tambe e koperashon ku awor nos a papia di dje, nos amigunan di Iron Order. Iron Order, nan ta hasi dies aña tambe. Korekto, nan ta nan ta selebrando dies aña di aniversario, enton dia promé Nan ta bai organisá e dia den e Flag Day Rides di 2026 aki. Anto dia dos di mes ta bai tin e big ride, e Flag Day Ride kaminda nos ta bai kore, nos ta sali biaha aki bai Bandabou. Sali bai Bandabou, despues nos ta bin pariba bek, bin kaba na Clubhuis, nos ta den ambiente futbòl tambe. Tur e dianan aki nos ta pasa a propósito. Tur e weganan di futbòl na na nos headquarters tambe ke men tur hende ta bon bini. No solamente bikers so, tur tur henter pueblo di Kòrsou ta bon bini pa bin eksperensiá e ambiente ku bo sa normalmente kisas un hende no ta bisa ey nan mi bai wak kiko tin nan no bin nos ta selebrá huntu etcetera. Pues ta henter un siman Pa nos bai conclui dia tres cu e parti di loading bek, caminda tur hende hinca bek nan motorcycle nan den cage container pa nan bai bek nan pais. Fiesta atrobe. Si, cu ta henter un fiesta di despedida. Anto despues ei nos a bolbe sigui cu un manera un fiesta di clausura na nos headquarter atrobe. Ok, ok, ok. Hopi great, hopi Si, great. sigur. Beto, e parti e organisacion como tal tin biaha ta cumpli algun tipo di actividad pa comunidad. Esei esei ta algo ku por ehèmpel bosonan tin bia ta bishitá kas di grandi òf bosonan ta bishitá lugánan pa mucha. Esei tambe ta den e filosofia di bosonan ku tin kiri duna e komunidat tambe un aporte? Sí, korekto. Esei ta lokual nos ta planeando pa nos hasi. Den temporada di Pasku e aña aki. Si ta algu ku nos a kuminsá papia for di aña pasá ku nos komo e direktiva nobo a sinta. Nos lo ta kere hasiel e aña pasá mes pero e tempu a bira hopi kòrtiku mirando ku ta kasi na novèmber nos a sinta huntu ègt komo direktiva. Anto eri nos a kuminsá for di aña pasá ta brainstorm kiko nos lo bai hasi pa e temporada di Pasku e aña aki. Ya, ya, ya. Kon ku bai bin si no ta aktividatnan planeá, bosnan semper ta manera Boy Scoutnan ta bisa, semper listo. Semper Ready pa listo. pa duna un man den kiko ku ta. Sí. Ready pa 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 bon di mes nos ta yuda diferente organisashonnan tambe ku ta hasi kolekta. Aha. Por ehèmpel, nan ta aserká nos òf nos ta aserká nan, ey, anto henter e ta bira henter un otro e ta duna un otro dimenshon Na e parti di kolekta, manera nos a yuda e parti di kolekta di Rode Kruis un biaha segun mi di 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 e fundashonnan ku ta atendé ku kanser etsetera, e ta bai mas tambe pa bo sa bo bo ta mira ku tin algu èkstra ta sosodé. Anto esei tambe mesun kos ku organisashonnan a aserká nos pa organisá karedanan pa konsientisá un sierto meta. Tambe nos ta partisipá na dje. Anto eseinan ta ta free of charge, nos no ta kobra pa esei. I tambe ta manera bo bisa hoy, e parti ku nos ta duna bèk na e komunidat. Korekto, korekto. Tin un persepshon den komunidat ku e klupnan aki ta elitario, ku ta klupnan di hende ku bòshi plaka pasobra nan ta kore un Harley. Tin hende ku tin un impreshon ku un motorcycle ta kosta hopi mas di loke en realidat kisa bo por kumpra un motorcycle second hand òf loke sea i no ta nifiká ku bo ta un milionario. Kon bo san a deal ku e pensamentu ya lo largo di 30 aña? Bo sa, brothercito, Asina nos ta yama otro, Asina nos ta yama otro, brothercito. brothercito. Si, bon, bo mes tambe ta un biker, anto e lokual ku bo ta bisa no ta no ta nada mas leu for di bèrdat. Nos tambe ta ta haña nos ku e komentarionan ei di ku ey, Kos ta bon pa bo. Si, kos ta bon pa bo. Si, bo sa kiko ta e kos? E kos ta e pashon pa e korementu. Anto e pashon ei mes ta pone ku ey, ta e korementu ta e kos, e bike ta e kos, e libertat ku bo tin riba e kaminda ta e kos, ta e hermandat ta e kos. Sea bo ta kore un Harley Davidson, òf bo ta kore un Yamaha, òf bo ta kore un Suzuki, e hermandat, e bike, e enkuentro ei, ta esei ta e kos. Klaro, bo ta haña bo ku hende ku tin bike di shen mil, bo ta haña bo ku hende tin bike di trinta mil, pero mesun kos bo ta haña bo ku hende ku bike di ocho mil, dies mil florin. Kada ken ta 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 skohe pa e lokual e por afòrt, pasobra bo tin ku kòrda tambe ku si e bike daña bo mester por drech'é, pasobra tantu bal bo tin e bike einan anto bo sa bo no por disfrutá di dje manera bo a intenshon nan e p'e ta. Korekto, korekto. Sinembargo, mi a yega di konosé un hende ku ta tin un bike ku e no ta nada atraktivo, no? Anto e di, asina mi a kumpr'é, Pasobra mi ta bai drech'é. Bo ta bai wak, bo ta wak e bai kamindia, bo bo no ta rekonosé. Anto el a bisa, Mi pashon, asina mes mi tin un outo bieu ku mi a kumpra, ainda mi no kuminsá traha riba dje, pero mi bai tiki tiki, bo sa, kada fin di luna mi tabata bestel un kochi aki, mi ta, anto mi ta pasa mi wikènt tin bia djasabra na kas, djadumingu mi ta kore, pero mi ta mi ta bo ta wak e kos ei ta manera un bai no, kisas no nobo, pero O sea, completamente otro di lo que eh, di, ki, mi tin un idea cuanto por a paga por e cachipin allá cu el a bin cune. Pero, bo sa, esey ta hopi biaha e dedicacion di un hende. Um, Jairo, conta ke participacionnan pa e carrera, pa e ride. No mi ta bisa carrera, pa e ride. Sí, pa e ride aki, um, manera nos a sinta akinan, nos a ya bula 620 Inscripcion. Sí, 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 mas ku 620. Tin espacio ainda pa inscribí? Tin algun espacio ainda, pues esnan ku yega ainda na clubhuis, na na nos headquarter manera nos ta yama e aña aki, nan por nan por haña pakete ainda ku nan por inscribí pa e e ride. Lo ta bai Ki mester ta hasi? Kiko rekisito ta? E rekisito ta ku bo mester tin un motorcycle, esei ta e promé. No ta importá kua marka? No, no ta importá kua marka, ni kua marka, ni kua modèl, ni nada di esei. Nan basta bo tin bo motorcycle. Bo tin bo rijbewijs di motorcycle, tur bo papelnan ta legal, e komportashon tambe ta ta un komportashon kaminda bo bisa hey, mi por skibi un karta manda kas tokante mi komportashon ku ta bon. Sí, sí, sí. Bo ta mas ku bon bini serka nos pa bo inskribí, bo ta haña bo pakete ku tur bo shirtnan etsetera ku bo bo rekisitonan den dje, bo ta haña bo partisipá di un tremendo Flag Day Ride den binti 26 aki. No ta nesesario pertenesé na niun club ni na un organisashon. No, no, no. Nos nos ta nos ta akseptá tantu miembronan individual. Dus siudadanonan ku tin su mes motorcycle, so no tur hende tin e mesun nesesidat di ta forma parti di un club of algu. Tur, sea ta miembro di club, no miembro di club, ex miembro di club, miembronan ku ta pendiente pa bai drenta un club, tur, tur. Basta bo ta kore bo motorcycle i bo ta kumpli ku tur e kosnan ku nos a enumerá awor ei. Bo ta mas ku wèlkòm. Ya. Oh, ami a yega di bisa un biaha ku un un espektákulo manera Dia di Bandera pa loke ta trata e e e ride di motorcycle. E ta un un museo rodante ku mi ta duda ku tin un museo. Ni esnan ku tin Picasso aden ku kiko ku tur e kos ei tin un balor asina grandi pasobra loke bosnan ta mira ta kore i nan ta Aunke mi a kabe bisa ku no ta tur motorcycle ta kostoso, tòg ora bo ta pone seteshen bike, si no sin seishen djaki te ainda, i i tin doshen djafó, ta masha hopi bike, anto di tur sorto, di tur preis. Awor, pa esnan por ehèmpel ku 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 ta gusta mi, ora ku bo ta pasa den kayanan bo ta mira tur hende ku su telefon ta filma, e ta un e muchanan, foral e muchanan, e sonido ku ta sali, Ta algo masha emocionante pa hende wak. Unda e e e mihó puntonan ku nos por bisa nos pueblo di Kòrsou pa para pa nan wak e desfile ei? Bo sa, tabatin, awor di sigur mi ta e di dos aña kaba ku nos ta publiká e ruta ku nos ta bai kore, aunke esei ta trese sierto retonan si pa e organisashon di e ruta mes, dikon bo por ta haña sierto Gruponan of sierto personanan ta bisa ku no, mi ta bai kuminsá for djaki, mi ta join aya banda of ora yega aki banda mi ta sali for di ruta. Anto esei e ta brua e kareda di tal forma ku bo ta brua e sobrá di e e motosiklistanan ku ta den e sobrá di e karabana ku nan ta kere ku ah oke nos tin un grupito kita akinan, ah oke tur hende ta kita akinan. Te ora ku ora ku nan ke realisá ku ah no esakinan a kita nan so bai bo a krea un gap ku aki ratu outo ta bolbe drenta etcetera. Esei si mi ta pidi pa e partisipantenan tene kuenta kuné, pa nos ta publiká e ruta sí, pero esei no ta pa e motibu ku bo tin ku bo ta sinti bo liber pa drenta unda ku bo ke òf sali unda bo ke tampoko, pasobra nos ta Sali huntu yega huntu. Sali huntu yega huntu, nos tin nos permitnan di polis tambe, nos tin e begeleiding di polis, nan tambe ta zòrg pa, pasobra bo ta pidi permit pa un ruta pa e aktividat. Anto Ta volgens di e ruta ei bo permit ta kore. Dus pa bo sa pa evita tur e lokualnan ku bo a menshoná ei, nos ta publiká e ruta wèl, pero nos ta pidi tur nos partisipantenan pa dumei ku e ruta. Ya e hende tambe ku ta pará na banda, manera bo ta menshoná ei, ku ta pendiente pa wak e seisha motorcycle ei, E ta haña algu great mira i no ta mira doshen bike. Correcto, E ke mira tambe e, bo sa, e diversificacion, e color, e model, tur e e e raido. So bo ta haña hende ku diferente helm tambe bisti, diferente vest. Sí, tin diferente hende ta ta awendia tin competencia di bandera, kua ta un bandera mas grandi. Mas grandi, exacto. Sí. Pues pero pero un punto kaminda hende sigur lo por wak. Mane pasa Brionplein por ehempel, nan ta bai. Ah, eh, segun mi idea ki mi no ta pasa Brionplein. Ok. Un lugar también de gente nan por tin. Ora ki mi no mi no por pinpoint okay, e, okay, e, e ruta, okay, e ruta, okay. pero uh, nos ta pasa gran parte di Kòrsou si di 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 banda boven. Nos anda tende bochinche. Sí, sí, sí. Plus nos tin tambe nos uh, E e e e pitonan iconico dilanti cu ta anuncia bo di di mijlen ver cu e caravana ta yegando. Comprendible, comprendible. Ke men esnan cu ainda no a inscribi y cu tin deseo di biba e emocion ki hende cu nunca no a participa y mi ta sostene loke nan a bisa, e comportacion ta algo sumamente importante, e e e manera di core cu no ta banda di otro ta Tras, ke yama, tegenover, si mi por bisa. Stack. Si, Stack. si, si, exacto. Pa, pa no tin problemanan riba e ruta, respetá e, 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 e reglanan, e, e, i e koperashon di públiko. Ora bo santa riba kaminda ku si nan ta pará bo, mi sa ku tin bia e, e, e rai ta bai ta largu, bo tin ku warda un ratu, no purba drenta den e grupo pasobra e ta peligroso I, i, i e ta bruha henter e, henter e situashon. Sí. Jairo, algo mas di agregá? Sí, pues pa medio di esaki, manera bo a menshoná kaba, Germán, mi ta invitá tur nos motosiklistanan ku ainda no a inskribí pa nos kareda, nan por pasa libremente serka nos. Unda nan por pasa? E nos headquarters biaha aki ta na Nicasia Kade. Esei ta personanan ku sa na unda ta Panamá, ku ta bisa. na parti nort di Witteweg den Otrobanda. Bo ta pasa bou di e viadukto, anto di dado momento bo ta bai haña nos headquarters na Moman Links, bo ta mira nan E tur na bandera nan ku ta bandera ku si, ku ku great. si banderita ku kosnan asina, einan e ta. Ok. Bo ta bai mira tambe diferente motorcycle ku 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 bo sa ta indiká bo ku hey aki ta e headquarters kaminda bo mester ta pa Un hende tin inskribí. mag di bai tira un bista o algu asina? Libremente, vooral hopi ku nos tin e kuestion di futbòl. Sa nos tin truck di pan, nos tin nos bar, nos tin hende ku ta bende siga, exacto, exacto, si, si, sopi tambe tin, si, dus nos ta bon ekipá. Un hende ku por bai ku e muchanan, ku ke bai laga e muchanan wak e bike, e ta, e ta. Tambe ta bon bini, sigur, sigur. I di mes tambe mi ke gradisí bo German, paso abo sigur Komo biker bo tambe sigur a a duna nos semper e sosten, e aporte i e exposure nesesario tambe di nos aktividatnan. Dus un palabra di kurason di un gradisimentu tambe na Ku bo. plaser, ku plaser mi ta hasié, kere mi, pasobra mi sa loke e aktividat aki ta nifiká. Hopi hende no sa, hopi hende ta papia sin ku konosé e kurason di henter e movementu aki ku tin diferente organisashon ku ta hasi masha hopi kos tras di kortina ku niun hende tin bia ta haña sa pasobra no tin intenshon. Ami ta gosa e trabounan ku tur e klupnan ta hasi ora ku tin ku duna un apoyo un kos pasobra no ya tin bia un hende ta saka un potrèt tin hende ta saka un selfie tin hende ta saka un video pero no tin intenshon di hasi kos pa despues no pasobra ami a hasi tal kos. Nan ta traha den silensio i yudando hopi nos komunidat pero ademas di esei Di un manera sano, di un manera respetuoso, cumpliendo cu tur e reglanan, masha tiki bosan por mira un un motorcycle cu un hende cu su vest ta haci cu e loco riba caya, ta haci falta cu reglanan, pasobra esey ta e principio y di mes esey ta un tesoro pa Corsou di tin tanto motociclista cu e filosofia di comportacion y di y di hermandad cu ta uni tur e clubnan aki. Di mi banda tambe un pabien pa bosan pa 30 aña di trabou cu no ta facil, pasobra con cu bay bin ta cada un tin su pensamento, cada cabes ta un mundo y pa mantene un organisacion di motociclista 30 aña, manera Jairo a bisa, ups and down, pero ata nan ta curason ta sigui bati sin cu ta politicamente papiando. Sin, sin, o sea, ma mishi manera de un, de un Sin, sin, sin un connotación particular. Sí, sí. Pero mantener una organización oxigenando, la gami está jalando rosea, ya no, no ta prueba cosa. Jalando rosea, 30 años, tur esnan ku a pasa, tanto e fundadornan como esnan ku a mantener bibu pa 30 años, un reconocimento special pasobra mi sa cu esey no ta facil. Un placer di por a conta cu bosan den nos programa awe, Beto, Jairo, placer, exito no solamente den e ride di dia dos pero den tur e actividadnan cu bosan a organisa y cu manera m'a mira ayera m'a pasa tira un bista ayera den e headquarter y m'a mira cuanto ambiente tin y ademas di esey e bishitantenan cu ta A mira masha hopi motorcycle riba kaya ku plachi di Aruba, plachi di Boneiru, ke men esei ta un alegria pa nos tur, paso kon ku bai bin independientemente di e situashon ku nos rumannan na Venezuela ta pasando aden ku e ta afekta, el a afekta mundial di futbòl, e ta afekta tur kos, paso nos por ta den un momento trankil pero ora ku e kos ta bin den bo mente bo ta sinti e pensamentu solidario tambe ku un pueblo ku ta pasando den un situashon Masha tristu mes y cu pa colmo ta un pueblo masha cercano, mi pueblo, pero pueblo di nos tur. Nos ta bay cumpli cu algun anuncio y nos ta bini bek un djis aki. Oh, Rosancho! Hey, bo spiri, kon ta? Bo sa, tur biaha mi bira sonrisa den bo kara no, mi ta kore bon servicio di lap de mèt. Ora mi ke prèt na kas. Piu! Na trabou. Piu! Te hasta na laman. Piu! Awor sí mas miri por come. Danki. Si bo por yega lap de met, lap de met. Ata bo squiri, m'a lubida di paga mi cuenta, ban bek, ban bek. Hesus! Piu! Si bo por yega Laptemet, Laptemet mes ta yega serka bo. Piu! Curinde ta ofresé bo fasilidatnan ekselente, sosten konfiabel i e términonan mas kompetitivo pa negoshinan ku ta operá den sea nos zona ekonómiko na Airport òf na Nieuwe Haven ku siguridat bintikuater shete i situá na un lugá stratégiko serka di sea haf òf airport. Gosa di sero por shento di impuesto riba importashon, sero por shento di OB i nada di impuesto riba tereno òf propiedat. Ku nos mas di 45 aña di eksperensha, nos ta konektá bo negoshi ku éksito na Europa, Merka i Karibe. Ofresé mundu bo negoshi. Bishitá curinde punto com òf yama nos na 737 6000. Prome cu solo sali, nos porta ta abri aki na supermarket. Bon bini pa duna servicio na grandi y chiki. Cliente ta rey, t'esey ta nos ley. Bon bini ta bon, bon bini ta bon. Bo canta warda bo, ni bo ta warda pa drenta. Dushi fruta, berdura fresku, tur sorti karni, belek barata, pan kayente, buska di bo dushi krioyo. No bai niun kaminda, ta bon bini ta bo kas. Wow! Lo yega e momentu ku nos tur tin ku enfrent'é. E momentu pa hiba bo ser kerí na su último lugá di sosiegu. E momentu pa plania, konmemorá i selebrá bida di esun ku ya no t'ei mas. E momentu pa laga tur kos den man di Señorial. 40 aña sirbiendo nos pueblo ku hopi empatia i dedikashon, kargando ku e responsabilidat pa duna un bunita despedida. Señorial pa un despedida digno i yen di amor. Inspirá den e filosofia di prevenshon, salú i efisiensia i ku un tim dinámiko, a nase Sabí Insurance, henter un organisashon na bo servisio pa duna abo, bo famia i bo propiedatnan un seguro ku ta pas ku bo nesesidatnan i ku bo presupuesto den tempu rèkòrt i sin opstákulo pa bo biba trankil i bon sigurá. Bo mester di un seguro responsabel i aksesibel pa uni tur? Tuma kontakto ku Sabí Insurance. Hasié mesora, pero hasié sabí sí! Televidente, nos ta bek ku mas di nos programa Bon Nochi Kòrsou. No lubidá ku nos ta yega na bosnan danki na Labdemed, Laboratorio de Médicos. Un organisashon di kual Kòrsou por ta super orguyoso di tin un organisashon ku un teknologia asina haltu i un nivel di kompromiso no solamente ku e kalidat di nos trabou, pero kalidat di nos servisio, es desir no solamente e konfiabilidat riba kada un di e resultadonan di kada un di e tèstnan ku bo ta realisá, Pero e dinamismo i e manera di duna servisio di e forma mas efisiente i mas na bo alkanse. Labdemed, Laboratorio de Médicos. Na nòmber tambe di Bon Bini Supermarket, un lugá ideal pa bo hasi kompras den un ambiente dushi, den un ambiente easy, den un ambiente agradabel i kaminda bo ta sinti bo na kas. Bishitá nos departamento di fruta i berdura i bo ta ripará kon fresku tur nos produktonan ta. Meskos ku nos karniseria i nos piskaderia ful di produktonan fresku fresku tur dia i no lubidá riba nos pan kayente tur ora di nos panaderia di Bon Bini Supermarket kaminda bo ta sinti bo na kas simplemente pasobra Bon Bini ta bo kas. Bon Bini ta bo kas. Na nòmber di Agencia Funeraria El Señorial, un empresa ku mas di kuater dékada dunando servisio na nos komunidat den un momento kaminda hopi biaha e doló mes no ta permití bo. tuma e responsabilidat di hasi tur loke bo tin ku hasi, pasobra bo a pèrdè un ser kerí i bo tin mester di un organisashon solidario banda di bo pa tuma enkargo pa hasi tur loke mester keda realisá. Ademas di esei, El Señorial konsiente di e nesesidat hopi bia di un gran sektor di nos komunidat, tin un manera pa bo hasi bo pagonan tiki tiki a traves di su seguro di entiero i si akaso algo sosede bo ta kompletamente kubrí. Agencia Funeraria El Señorial, profesionalismo i rèspèt. Na nòmber di Sambil. Sambil un biaha mas a saka man den e kaso aki pa komunidat di Venezuela, pa henter e pueblo di Venezuela ku ta sufriendo den situashonnan di un doló masha masha grandi, no solamente pa pèrdida di bida, pero pa tantísimo famia ku a keda desartikulá, famianan ku a pèrdè kabes di famia, famianan ku a pèrdè yu, ku a pèrdè mama, en fin, e ta un situashon sumamente doloroso. I manera semper, Sambil a habri espasio pa huntu ku henter e komunidat di Kòrsou i e komunidat venezolano radiká na Kòrsou realisá un un sentro di akopio, di rekolekshon di donativo pa klasifiká, paketá i hasi tur e logístika nesesario pa nan yega Venezuela pa duna asistensia di tur esnan ku a koperá pa e por yega na Venezuela. Sambil ademas ta keda ku su kalendario di aktividatnan habrí pa nos tur, dunando nos e oportunidat di kompartí momentonan agradabel tambe i ku tur e skètsel di futbòl disponibel pa henter komunidat riba Big screen completamente renova y cu sistema di sonido nobo nobo especialmente ubica pa bosnan tur cu sa tin Sambil como su lugar di reunion. Sambil, the one and only. Na nomber tambe di Curinde. Curinde a crea un netwerk no solamente di di oportunidad di negoshi pero tambe di di consulta, di apoyo, di intercambio di informacion y di servicio a traves di su añanan di trabou riba e merkado di Zona Franka, Free Zone, zona komersial. Nos parkenan industrial a keda repotensiá i a ser reestrukturá pa asina akapará entrepeneur, akapará tur esnan ku tin e deseo, e intenshon i e plan di hasi un negoshi realidat. Huntu ku Curinde aya tanto den nos parke industrialnan komo tambe den nos zona komersial di Hato i den nos haf. Curinde dunando un aporte fundamental na nos ekonomia. Bon shenan nos ta ban pasa pa un entrevista ku nos a realisá den oranan mas trempan aya na Sambil. Nos a akudí na e sentro di rekolekshon ku un kantidat di e entidatnan ku a bini huntu pa asina duna un man i establesé un kadena di trabou pa por logra rekoudá, klasifiká i organisá tur material ku ta bai ser hibá pa Venezuela. Laga nos pasa pa e entrevista aya na Sambil. Televidente, manera nos a bisa, nos ta caba na Sambil. Nos ta na e centro di recoleccion caminda nos a bin topa Marian Goiri, cu ya algun dia pasa nos a conversa cune na inicio di e jornada aki. Marian, ya, tur e dianan aki ta un dilema pa nos bisa bon dia, feliz dia, pasobra no ta e caso. Sin embargo, optimista y con fe cu e situacion na Venezuela lo por normalisá, aunke nos a komprondé ku awe atrobe tera a bolbe sakudí. Ki bo por bisa nos di loke ta tumando lugá awor aki na Sambil? Kiko bo komentario ta di e reakshonnan ku bosan a haña? Danki un bia mas German pa pa semper apoya nos. Ku masha plaser. Anto danki na tur hende ku ta mira nos anto ku ta apoyando nos kaba. E reakshon ta hopi bunita, no solamente na Sambil, na tur e otro sentro di akopio. Hopi hende di manera partikular tambe a disidí di habri un sentro di akopio, anto nan ta yamando nos pa trese konan akinan, anto hunto ku Venex, ku Caritas, anto ku Fundana, nos a papia ku Sambil ta bira e senter. principal. Matriz, madre, Caminda sí, tur sí. cos ta bini di akinan, di akinan nos ta manda hiba na barquito of diferente opcionnan cu nos ta hañando pa por manda e productonan tur locual nos ta recopilando akinan. E reaccion ta hopi positivo, e comunidad general ta trasiendo su donativonan, compañia awe djaluna a cuminsa manifesta, caba nos ta hañando paletnan di diferente empresanan, anto e ta e ta hopi bunita, anto e venezolanonan como tal tambe nan tur a bira boluntario, aunke nos tin diferente colombiano, tambe nos tin a yu Kòrsounan ku a bin komo boluntario pa yuda i tur hende por bin, ta welkom, un man semper ta yuda, anto e orario ku e dia ku bosonan por, e siman aki nos ta bai tei henter siman di diesun ora i mainta pa ocho ora anochi na Sambil te djadumingu, de ainan por ta dependiendo Kon e situashon ta sigui bai, nos ta kambia e orario anto e dianan. Ya. Es desir, ku si ainda tin hende ku deseo di koperá pa bin yuda paketá, pa bin yuda drecha tur loke mester klasifiká, oral si nos ta mira tur kos ta masha bon ordená, masha bon organisá, tur kos ta klasifiká, remedi, paña, paña pa mucha, paña, o e e rekisitonan, òf e rekisitonan kisa no, e loke ainda bosnan tin mester. Pasobra mi a tende algun komentario ku paña no ta sufisiente mas, pero tin kosnan ainda ku bosan ta ta tin nesesidat grandi na Venezuela. Sí, medisina sigur ta lo mas importante, tambe mester matrasnan di kamper. Aha, sí, sí. Pasobra hende a keda sin nada, mascarilla, pero e mon kapie mas profesional, Duro, esun mas pasobra e holónan industrial, sí. ta ta hopi fuerte. Cuminda semper tambe ta necesario, tur locual ta pa baby, boter, chupon, pampers, wipes, tur tur e parte ey ta ta lo mas esencial, pero paña, nan mester di paña si, pero danki Dios nan a cuminsa haña hopi, locual nos tin caba tambe ta bay, pero preferiblemente ainda mas paña no trece, ora. Ku ta asina leu ku pasobra e nesesidat aki ta bai ta hopi largu. Sí, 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 e no ta un kos di awe pa mañana. No. Anto e ori nos lo laga hende sa ku okey nos ta bai kuminsá tuma paña bèk, anto ku nan ta sigui bai pasobra tin un grupo di barkito venezolano ku ta dispuesto pa keda hiba konan sin kosto pa nos. Mi kier a eksplika kon e proseso den Sambil ta bayendo. Ora hende ta yega. Tin un recepcion dilanti caminda nan ta anota, skirbi pa pasa despues di un un programa cu a wordo crea pa inventario. Tur locual ta drentando ta registra. Laga mi interrumpi un ratico pa no pa nos splica ora cu Marian ta referi cu ora bosan ta yega ta registra dilanti ta dilanti aki den e sala aki cu nos ta den e hanchi e hanchi caminda tabata bende e flanelan di mundial di futbol Men e hanchi ku ta bini for di Carrefour bin abou, einan, exacto, entre Carrefour ku cine, e hanchi ei la ku nan ta yama entrepreneur-som, tin e sala aki. Anto aki dilanti ta registracion. Sí, dilanti di Fun Store kaminda. Manera Herman ta bisa kaminda nan ta bende e t-shirtnan di futbol, ku ta e conference room di Sambil. Ok? Te men ora bo ta drenta Sambil, e ta mas fácil si bo ta drenta di parti di Carrefour o di patras di cine, tambe tin kaminda e muraya di cine ta kaba, ta kuminsá un muraya berde, ainan tin un porta, un gan di servisio ku bo ta drenta dirèkt. Si bo ta bin ku hopi kos, ta mas fácil einan pasobra bo ta yega mas liese ka nos. Ora ta yega. Na e unit aki di conference room abo ta bai mira e banderanan di Venezuela y di Corsou ke men tin mesanan cu nos boluntario ta registra tur cos cu e persona ta trece, agua, pampers, medicina, tur cos ta wordo registra, ta verifica fecha di caducidad y condicion di e producto, anto di ainan ta pasa patras. Aki tras, manera bosonan ta mira, awor aki nos ta bezig butando den palet locual nos tin caba pa por pas'é na e deposito grandi na Sambil, pero aki tras e grupo di boluntario ta a clasifica Correcto. den caha. Es decir, tin un deposito mas grandi ainda ke Sí. esaki? Oh! Sí, tin. Patras akinan tin, ta yen yen, anto patras den Sambil tambe tin un deposito kaminda Oh. tur palet grandi ta yegando. Ok. Enton e ta wordo klasifiká pa kuminda, pa medisina, pa paña, si ta hende muhé, hende homber, òf mucha. E kuminda tambe, si ta kuminda di baby, si ta kuminda di hende grandi, mi ke men bleki o pasta, aros. Tur ta wòrdu klasifiká den kaha. anto ora e ta yen ta wordo seyá, ta skibi pafó kiko tin den dje i di einan ta wordo buta riba palèt mas o men mesun konan pa nan bai atras pa nos por hiba na e barkito, e promé barkito ku ta sali djarason. Djarason, E ta yega djaweps mainta. E ta yega Tucacas, di Tucacas nos tin un grupo di trùk ku ta bin buska nan, di einan e ta bai parti Entre Caritas Valencia cu Caritas y Fundana Caracas. Ok, esey ta algo importante. Bosnan tin un organisacion cu ta ricibi aya e donacionnan. Correcto. Pasobra tin asina tanto informacion riba rednan social cu ta crea desconfiansa. Incluso M'a tende un hende bisa ku e no ta bai manda nada pasobra ora ku e yega ta yen kos por ta sosediendo ki kosnan. Si bosnan tin un organisashon manera Caritas por ehèmpel ku ta un organisashon internashonal nan ta risibí e donativo i nan mes ta kondusí nan na kaminda tin mas nesesidat. Sí, e lista di lokual mester Tanto di Caritas como Fundana ta esunnan cu nos ta trahando cu nan. Ok. Ke men nan ta manda nan lista kico mester. Ok. Ok, anto nan ta ricibi e locual nan ta pidiendo pasobra Caritas ta pidiendo un cos, cierto conan mas especifico, anto Fundana tambe ta pidiendo cierto conan mas especifico. Nos ta purbando di parti nan. Mesun cos cu pa e voluntarionan ayanan, rescatistanan, nos tin tambe apart. Tur locual ta pa rescatista ta apart. Ok? E palanan, e piki pasobra lamentabelmente nos sa ku e e garantia di bida kada dia ta paga mas, ta menos posibilidat, pero tur hende ke rekuperá nan famia tòg. I i nan ke mester lanta hopi piedra ainda. Enton rei tur kos ta bayendo un tiki un basta klasifiká, perdon no un tiki, basta klasifiká Pa nos sa seca ken nan nan tin cu bay. Ya. Si un persona ke duna algu ainda e ta e ta unda e por trece aparte di Sambil? E Rumbera Network tin, e Misa di Coromoto, Coquetas, Sema, Van der Tweel a yama mi awe cu nan ke haci un centro di acopio tambe. Ok. Meraki na Caracas Byweg, Lenin. Celos tambe tin hopi hopi caminda. Wel so nan mi ta kere cu tin diferente adres tin na Santa Maria ta esun Si Sema. Sema ta na Santa Maria. Na Janoordenweg 48. Corecto Celos ta na Bandi Goisco ke men tin tur caminda tin e poster cu bosan por mira tur e adresnan caminda bosan por hiba donativo ya manera Mariana splica. Por lo pronto mi ta comprende y kisas p'e hendenan pasobra mi a tende hopi reaccion tambe cual ta valido cual ta cual ta legitimo cu paña pasobra tin hende cu no tin mucha chikito cu no tin paña etcetera etcetera paña ta e prome cos cu nan ta haña pasobra paña di mes tur hende tin paña ta importa un hende no tin remedi suficiente por ta un hende no tin bon captis na cas esey ta companianan cu por manda. Pero paña tur hende tin y tur pais ta mandando. Anto loke mi ta comprende ta cu mester duna prioridad na loke ta mas principal awor aki cu ta remedi, cuminda y mi ta kere cu si acaso paña lo sigui bira un necesidad bosnan lo tende di nan. Claro, anto bo sa ke ta importante, un caha di paña ta kita espacio pa cuater di medicina. Correcto, Bo comprende? correcto, Enton esey ta correcto. mas importante, nos mester. Por manda lo lo la Lo prioridad ahora aki. Prioritario, correcto. Ok, anto e paña ta bay, e lo bay, sigur. Pasobra toch e hende a keda absolutamente sin Sin nada. nada. Ke men nan cas, nan hogar a wordo destrui en su totalidad. Aparte di e calamidad, nos tin e otro tragedia su tras, pero cu nos ta bay traha cune tambe. Ya, ya. Tin algun algun yamada special cu bosan ke haci, ya sea algun producto especifico, no sa generalisa, pero m'a comprende por ehempel cu tin cierto tipo di remedi, cierto tipo di di producto cu kisa ta bira mas scars cu bosan a tende cu ta necesario? Ok, e medicina pa mucha. Ok. Pediatrico pasobra nos ta hañando basta medicina aunke no marera mas verwagt, hopi cuminda si, hopi paña si, pampers, cotex cu conan ey nos a haña hopi, pero medicina mester hopi mas, Medicina. hopi mas. Esey ta importante foral pa mucha, anto lamentabelmente un otro cu mi ta bay bisa cu ta hopi duro pero ta saco pa cadaver. Saconan, Ok, e nos a saconan haña, preto nos di ta hañando awor aki un donacion di 12 caba. Ok. Ah, for di tributo, si mi no ta robes. Anto, hopi tristo. Ya, ya, Pero ya. nan mester di nan tambe. Ke men, mi sa ku no ta algo fácil pa por kumpra na Kòrsou, pero mi ta kere awor ki via online por ta, e por por do bestel, anto e por yega di un manera rápido. Ban spera Ya. ku ta asina. Tambe ta importante e parti di transportashon. Ok, nos tin dos barkito di esunnan ku semper a traha ku Kòrsou ku ta dunando boluntariamente pa e konan bai. Anto ayer anochi nos a haña bishita di un grupo, nos a haña un grupo ku mester ku tin un barko grandi. Anto e barco grandi ei ta na disposicion pa hiba cos, pero ya, tur e proceso ban wak con nos a logra. Awe mainta mi tin un familiar cu ta traha na DHL Merca, el a bisa nos, el a caba di manda mi contacto cu DHL tambe por, ke men, tiki di, tambe barco di Reino, di Marina di Reino Hulandes a bay ayera, Esey mi kier a bisa ora bo, m'a ma wak-e. si. M'a yama un kontakto ku mi sa ku tin kontakto ku nan, e barko ta biniendo bèk awe, anto nan ta bezig den vergadering wak ku tambe nos por. No ta sigur, pero nos ta purbando di habri mas porta pa di tur moda ku nos por, nos por manda. Ya. Wèl, Marian, tin un un kos importante ku ami ke destaká, i ta e echo ku un kos asina, mi sa ku foral Marian ta un hende ku no gusta Cuando bisa capta e elogio p'e, pasobra ta un grupo, mi conoce bo y mi sa cu bo ta asina, pero mi no por keda sin reconoce pa bo parti cu tur bo coleganan cu ta trahando akinan, cu mester di un iniciador, mester di un motor, mester di un hende cu ta bisa ban p'e y mi sa cu bo ta un di nan. Jennifer, mi ke menciona mas pasobra mi no tin, mi no tin e lista den mi cabes, pero mi sa cu tin un grupo grandi, awe mes cu ta djaluna, ya tin hende trahando activamente akinan, e weekend tabata full di hende trahando aki den, y tur esey mi tin cu gradici na nomber di comunidad di Venezuela y na nomber di comunidad di Corsou, pasobra ta di reconoce, pasobra tin hende ku ta sakrifiká tempu ku su yunan, sakrifiká tempu liber pa bin atendé un nesesidat ku hopi hende ta neglishá, ku hopi hende no ta dunando e importansia ku e situashon aki tin, kisas paso tin hende ku no tin un idea di e nivel katastrófiko ku e suseso aki ta. Paso Venezuela a yega di pasa den diferente kos. Otro paisnan tambe, Kòrsou semper duna un man, by the way Aruba tambe ta dunando un man, m'a komprendé ku ayer a sali un grupo di Boneiru tambe, Aruba a establesé un un hospital di kampaña na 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 La Guaira, un tent ku diesdos voluntario, segun m'a komprendé paramédiko ku a bai for di Aruba, ke men tur nos islanan sa duna un man ora ku tin un situashon asina, pero mi ta kere ku nunka e situashon tabata asina grave den nos region. Ni sikiera den nos den otro paisnan. Den nos region, si. Ami mes no por a kere mi wowonan ora ku mi a kuminsá mira. Na e momento si, ta tin un temblor, pero ora ku bo ta kuminsá mira e e gravedat di e situashon, bo por ferwagt ku e nesesidat lo ta bai ta grandi. Ainda nos ta preokupá i e gruponan di reskate, bomberonan tur, danki na tur e paisnan ku a manda hende, pero ainda nan ta preokupá di wak kuantu hende ainda por saka ku bida, pasobra ainda tin espasio. Nan ta papia di e 72 ora promé, e ta bèrdat, pero tòg tin milagernan por sosodé i tin milagernan ta sosodiendo pasobra ainda. No, i nan tin señal di bida ainda. Korekto, Nan korekto, sa ku tin hende na bida ainda. Korekto. Anto. Pero, si nan kòrda ku tur hende una bes ku nan ta reskatá nan, mas ku nan ta ku bida, mas ku ta henter famia, tòg nan no tin kas, nan no tin nada. E kompania ku nan tabata traha den tambe a kai. Tambe a kai. Anto, tin bia e kazèrna di brandweer tambe a kai, e stashon di polis tambe a kai. E hospital. E hospitalnan a kai. Anto ta kosnan ku mi por komprondé. Ku e tarea di rekuperashon lo lo ta bai ta hopi largu i ke men nos mester keda monitor e situashon i wak kon nos por sigui duna un man humanamente na esnan ku lo bai tin hopi nesesidat den futuro. Pues awor aki ta pa nos purba duna un granito ku nos programa pa apoyá e trabou ku nan ta hasiendo, ku ta un trabou impagabel, pero tòg e ta keda un ñapa di tur loke ta bai tin mester awor aki, mañan i otro mañan, pasobra e situashon ta hopi difísil. Marian, algu Bon mas pa Herman, konkluí? nos ta hasié ku amor, mi ta kere nos ta konosí na Kòrsou e grupo VNX, anto henter un grupo di boluntario ku no semper t'ei no solamente pa venezolano, nos t'ei pa komunidat i pa kual pais ku mester. E por ta ta un bokashon, algu ku ta kore den nos ader i no esei no ta kita ku otro hende ku ta yuda tambe tine, pasobra te kuantu hende nos tin, pero si, semper nos t'ei, no nos ta hasié pa sali na televishon ni pa gana ningun rekonosimento pasobra no mester, nos ta hasié pasobra tin hende ku mester yudansa, anto semper mester tin lidernan ku por logra esaki. Anto danki Dios nos semper kada bia ku mester algo, mi ta kere no nos mester ni yama Nos no mester otro. yama niun hende, si, tur Nos hende di t'ei. mes, si, si. Mesora nos ta huntu, mesora nos ta bai dilanti, mesora nos ta saka e situashon di e mihó manera. Ku lokual nos tin, pasobra no nos tin fondo, no nos tin, pero enta nada, nos ta logra. I esaki ta e resultado. Mi ta bisa danki esunnan ku ta dunando kos, e tur e boluntarionan ku ta bin tambe saka ora di trabou òf di nan famia òf whatever, nan ta kome, bebe awa ku ta lo úniko ku nos ègt tin, kome un pan òf un kos, anto nos ta pasa henter e wikènt aki. Pero e e úniko manera ku ta un e pago ku bo ta haña pa esaki ta e satisfakshon ku bo konsenshi ku bo kurason ta keda kontentu, osea bo sa ku bo ta yudando esun ku mester. Anto manera abo tambe ta habri bo bo kanal anto pa nos yega kaminda nos mester yega. Tambe ta un trabou importante. Bon, mi ta nos ta hacié cu cu humildad y cu placer y cu e nivel di compromiso cu atrobe mi ta bolbe bisa, no ta solamente pasobra ta Venezuela, cualkier pais cu lo tin necesidad den futuro di nos programa, e programa ta ey. Den e caso aki e programa tur dia Di seis pa shete bosan por konta ku e programa aki loke bosnan tin mester pasobra ta e filosofia di bo Tele Kòrsou i ta e filosofia di Bon Nochi Kòrsou i ta e filosofia di ami ku Arlette ku semper ta para tras di e programa aki komo personanan solidario ku loke komunidat por tin mester. Ke men nos programa mas aya di un programa di informashon, di entretenimento ta un programa solidario ku e kausanan mas necesita. Pues un danki special Marian, sorry cu nos a kita bo rato di e beinti mil cosnan cu e tin na su cabes, paso men ke ni papia tur e dianan cu pasan a pasa na aeropuerto solucionando e crisis cu ta tin cu e asunto di e vuelo cu no por a bay cu anyhow e tabata un locura total pero afortunadamente hopi man hunto a logra cu awendia e hendenan ta felismente na cas y cu ya esey ta un capitulo cera. Danki Aki nan tin un capitulo habri cu nos tur por duna un man. Danki Shonan y nos ta pasa pa nos master control bek pa nos Danki. conclui nos programa djawe. Danki Maria. Bon nochi, danki Corsou.